Ok les gars, là on va regarder une vidéo où les chats, ils ont décidé de péter un plomb. On va voir ça ensemble. Ok, waouh, non le chat. Oh là là, mais pourquoi il sert comme ça? Oh, the fucking cat. Ouh la joue. En plus il chante lui, mais il a pas peur. Waouh. Mais le chat en fait il est traumatisé. J'aime pas ce genre de cri, J'aime pas du tout, je sens qu'il va péter un plomb. Il va la chiquer. Non. Oh, trop mignon. Ça c'est mignon les gars quand même. Non mais la petite gifle au passage.